Ունակութիւն չունենայ ազգային կերպարի վրայ ազդելու։ Մեր խօսքը ոչ միայն լեզուի իմացութեան կամ չիմացութեան մասին է, այլ երբ հակադրւում է հայրենը օտար դպրոցի կերպարի մէջ։ Որեւէ մէկը չի ասում, որ հայկական դպրոցներում պէտք չէ լեզուի վրայ ուշադրութիւն դարձուի, պէտք չէ Հայաստանում ապրող քաղաքացին այլ լեզուների եւս տիրապետի։ Խօսքը նրա մասին է, որ Հայաստանի Հանրապետութեան մէջ պետական դպրոցը օտար դպրոց է, օտար լեզուով դասաւանդուող կառոյց է։ Այսինքն մենք ինքներս այլասերում ենք կամ այլափոխում ենք մեր կերպարը։ Քիչ առաջ պարոն Մեսրոպեանը շատ գեղեցիկ բնութագրեց երկու հրաշալի, թէ պարոն Խզմալեան, թէ պարոն Մեսրոպեանը հրաշալի քաղաքական վերլուծութեան ենթարկեցին այս ամէնը։ Ի՞նչն է լեզուն։ Մեր մտածելակերպը, Քաջազնունու խօսքը սա էր։ Մտածելակերպ նշանակում է քո ինքնութիւնդ, ինչպէս ես դու ինքդ քեզ ձեւաւորում։ Լեզուն վերջապէս միայն հնչիւնների արտաբերում չէ, քիչ առաջ երբ Կաբալան նշեց, լեզուի մէջ իւրաքանչիւր բառը իր զօրութիւնը ունէր։ Ամենապարզ բան, կախարդանքի բառան բանալին ինչպէս էր, աբրակադաբրա, եւ դու յայտնւում էիր մոգական այդ ազդեցութեան տակ։ Ուրեմն ամէն մէկ բառը իր մէջ զօրութիւն ունի, երբ դու քո էութեանդ մէջ աղաւաղում ես քո իսկ ուժը հանդիսացող բառերը, դու աղաւաղում ես քո ներաշխարհը։ Դու խախտում ես ամբողջ գենետիկ կառուցուածքի ներդաշնակութիւնը։ Սա նման է, գիտէ՞ք ինչի, երբ գեն տեխնիկով խաղում են բոյսերի գենետիկայի հետ, հետո մարդուն մատուցելուց հետո դա ուռուցք է առաջացնում։ Ուրեմն չի կարելի խախտել մարդու ներաշխարհին համապատասխան լեզուամտածելակերպը, լեզուն, խօսքը, բառը, որ արտաբերում է իր ամբողջ զգացումը։ Բառ միայն բառ չի նշանակում։ Դա ամէն ինչն է մարդու ներաշխարհի։ Մենք խախտում ենք այդ ձեւ համակարգը մեր ազգային։ Չի կարելի այդպես անել։ Քաղաքականութիւնը թող մնայ իր տեղում, բայց մենք պարտաւոր ենք ազգային, մեր ազգին համապատասխան քաղաքական ծրագիր մշակենք։ Ինչ ենք ուզում մենք վաղը ունենալ, որպեսզի դրա համապատասխան այսօր արդէն իսկ կարողանանք դրա կաղապարները պատրաստել, որպեսզի վաղուայ կերպարը ունենայ այն կաղապարը, որի նախագիծը, քաղաքական ծրագիրը մենք արդէն կերտում ենք։ Այսօրուայ այս անորոշութիւնը նրանից է, որ երեկ մենք չունեցանք մեր մշակուած ազգային ծրագիրը, ինչպէս պիտի հրեաները ասէին, չունեցանք մեր Թորան եւ մեր Թալմուդները, որով կարողանայինք մեր ժողովրդին ձեւաւորել որպէս այդպիսին, ազգային կերպարի մէջ պահելով նրան։ Ես մի բան եմ ուզում աւելացնել։ Կառավարման մէջ հետեւեալ մի միտք կայ, որ որոշումների համար պէտք է անձնաւորուած պատասխանել, եւ կայ այդպիսի մի արտայայտութիւն. «Իւրաքանչիւր սխալ ունի անուն, ազգանուն»։ Հիմա մեզ մօտ այսպէս կոչուած կրթական բարեփոխումները սկսեցին 90-ականների կէսերին, եւ տխրահռչակ Սերգօ Երիցեանը սկսեց այդ ամէն ինչը։ Հիմա նայէք, բոլոր մարդիկ, որոնք այս 15 տարի ուղղակի էքսպերիմենտ էին անում մեր կրթութեան վրա, սկսած Սերգօ Երիցեանից եւ հոյսով եմ այս վերջին նախարարով։ 91 թվականից։ Կարող ենք 91-ից, ես ուզում եմ ասել, ինչ է կատարվում, ոչ մի մարդ ոչ միայն պատասխանատվություն չի կրել, այլ շարունակում է մի պաշտոնից անցնել մյուս պաշտոնը։ Իսկ դա գիտեք ինչ է, դա նշանակում է, որ մենք այլասեռում ենք իշխանություն հասկացողությունը։ Իսկ այլասեռված վիճակում իշխանությունը ցանկացածին է պատրաստ, անկախ նրանից նա գիտակցում է, թե չէ։ Ոնց ասեց պարոն Խզմալյանը, ստեղ քաղաքական խաղ է եւ այլն, ամեն ինչի իրանք պատրաստ են։ Կներես, Յարութեան, իզուր չէ, որ հենց նոյն տխրահռչակ Սերգօ Ջանի անունը միաձուլուեց Արցախի հարցում դաւաճանութեան գաղափարի հետ։ Այստեղ էլ զաւեշտական եւ կաբալիստական կապ կայ։ Եւ ես ուզում եմ վերջացնեմ իմ միտքս։ Բոլոր դեպքերում ես կարծում եմ, որ մեզ մօտ մի նաեւ քաղաքացիական նախաձեռնություն պէտք է լինի։ Անկախութեան ժամանակահատվածում բոլոր այն պաշտոնյաների, որոնք տապալել են իրենց ոլորտը այս կամ այն փուլում, ուղղակի հրապարակային պատասխանատվութեան կանչուեն եւ իրանք թող փորձ անեն գրաւոր, բանաւոր, եթերով փորձեն բացատրեն իրանց սխալը, միգուցէ իրանք ինչ-որ հարցերում մեզ կհամոզեն։ Թե չէ, գիտեք ինչ, անպատժելիությունը շատ ավելի վատ երևույթ է, քան թե անգամ լեզուն փոխելը, որտեւ անպատժելիությունը խանձում է ամեն ինչ, քոքից մինչեւ վերջի տերևը։ Մենք այդ ճանապարհը պէտք է ուղղակի կտրուկ կանգնեցնենք։ Մենք դա թույլ չենք տա, ճիշտ այնպես, ինչպես թույլ չենք տա հանձնել ազատագրված տարածքները։ Լեզուն մեր ազատության տարածքն է, մեր ներքին ազատության, այդպես որ ոչ մի սակարկում այստեղ լինել չի կարող։ Ազգերի մօտ կան հարցեր, որոնց եթե դու կպնում ես, ալիքները գնում են դէպի ապագայ դարեր շարունակ։ Խնդիրը կայանում է նրանում, որ տուեալ դեպքում լեզուի հարցը, եւ ես համաձայն եմ պարոն Խզմալեանի հետ, ազատագրուած տարածքների հարցը, եւ ես այստեղ համաձայն